Das, Bishnu Das, Bobi Das, Montu Das. আমরা নাং লক্ষ্মী তেলেগা মনু। লক্ষ্মী, জামানো তেলেগা। Puila no media person rok no kha kobong lamsogo. Tini Asrambari ADC village panchayat o ano khobor rohorkha. O jaga ni no ani block committee ni member takhuk Ajit Debbarma. O jaga tei manjakha uposthit tongo Asrambari ni chairperson, vice chairman Bhuban Sobor. Hwnkhe oro tini 5 tarik, 2022, 6 mas, oro sari bangna hinwi borok ano khobor khaikha, hwnkhe ang phaikha. Hwnkhe o jaga o 53 jon total beneficiary rok sari rijak Maharaj ni netrite. Hwnkhe obono sana muchungo phainai salo, phainai salo chwng tabuk je 53 ta rwkha, agami bosoro next year, next salo teibo phainai bosoro chwng teibo sari gunda. Upojatini borok rokno Telanga wngthu, nini Saotan wngthu, Tati wngthu, chwng teibo bongno rwnai kaham kaham khai. Je tar paisa tei kaisa ang kobongmung jara Tipra Motha o phaiya tongnai rokno tabukbo jesa jatini phano wngthu, jesa phano wngthu, jesa dophani phano wngthu, ang bongno lamsogo. Borok phaiwi chwng bai baksa kaham khai Maharaj ni netrite chwng bongno logi rwui 2023 last fight chwng jidinai. Tarpore chwng nukjago chini miya thanai 5 tarik, 4 tarik, 46 Surma, o jaga chini Tipra Mothani wngwi kaisa first laibuma o mono record kaisa jaga o HCC to, chini Baburao Satmik bo nomination rwkha miya o 23 tarik o vote wngnai, chunab wngnai, vote wngnai. 26 tarik khai counting nai. Tarpore ang to asa bisas khai jidinai kaham khai no. Chini je Tipra Mothani first laibuma obono. Hwnkhe 26 Asrambari je constituency ni tabukbo jara Tipra Motha phaiya tong tanai rok phaimano, phaiya chwng bai kaham khaimano. Bubagrani jeta tabuk Bubagrani thansa no kebo kebengmani kebengwi swbaina nai tongo. Kebo swbai miya Bubagrani thansani mari no 2023 o ADC to 20 ta, to 20 ta bwchanai no kwplai no. Tarpore hwnkha hwnkhe 20 ta bare non ADC chwng 15 ta bwchanai, total 35 seat fight khainai Maharaj ni netrite. Hwnkha hwnkhe phainai salo chwng teibo kwbangma jagao meeting rok khainai, Maharaj ni netrite hwnkha hwnkhe o jagao thanai salo 23 tarik o je chini Noihal halini manani MDC Sir Anand Debbarma o jagao bo je election ni swkang kok ri kwlangjak tongmani. Abo phai. Rang rwna hwnwi bini pocket je bini beton te 1 bosorni chaya, o rangno bo je Asrambari o, Asrambari gaso o je kok rwjak o kokno narwkha. Phainai salo bo teibo Poching Koraisora bangna hwnwi ano dino horo saha kha te diya khu. Aste aste jeta bangnai, bwskang maso Bon Bazar bangna hwn khwnao. Hwnkha hwnkhe kwbangma amtwi kheno jeta kok rwmani je TTAADC o phainani swkang chini je a jagani chief executive je member rok, chini manani CM, EM rokni kok baino je bongni twi dulmung baino tini sari gunda rok bibinno khwtwng rok rignai rok bitoron khaijak tongo. Obo hai khe teibo salo, teibo phainai salo chwng teibo kwrwi nukhungni borok rokno chubajaknai je Maharaj kok rwjak tongmani je ADC o haste hapang phainani swkang je Tipra Motha omo phaikha hwnkhe omo rwnai, chwng twi nok rwnai, chakri rwnai hinwi bo twi haikhe borokno hoi horni khaiya. Hwnkhe ang obono saklaina muchungo je bigopti IPFT BJP sorkar 4.5 bosor chai thangmani yagulo bo je bongni je borokno protishruti rwmani o kaisa bono puron khaiya, fake nukjakha, je borok kok rwjak tongmani o kok rok jotoi fake, obo tatal baji. Hwnkhe nukjago je 4.5 bosorono IPFT, je IPFT ni je BJP bai alliance tongmani, atta, aat jon MLA tongwi, bongni MLA minister jotono alada alada jar jar wng thamaikha. Tahole nukjago je chief minister je sara Tripura rajyoni BJP ni mananiya Shri Shri Biplab Kumar Deb 4.5 bosorono bo chief minister ni je bo istefa rwna, istefa rwui Doctor Manik Saha no bini je prai bini power tong boni yaphari rwkha. Aboni sathe sathe nukjago chwng je kisu din age sorkari bus bo bono bini Sri Sri Biplab Deb ni sorkari basbhabono 60 koti taka je rang manjakmani, obo jotono jonosadharonni rang, jonosadharonni bumani rang. Chwng nukjago, tarpore bihik Delhi o thangpaikha Niti Deb, chini Chief Minister manani bini bihik, a jaga o je bini manwi twlang borokni flight bara si osuk khe phaiya, manwi twlangmani si bill simi se 24,000 taka phaikha. Chwngbo media ni through to nukha, YouTube, Facebook ni nukjago. Hwnkhe chini borok tabukbo siyakho, usuk go kuluk tongo chini borok la. Obono Maharaj aswk khe chini bagwi chaya nwngya khaiwi maya gwnang. Chini bagwi, dophani bagwi thansa khainani otwi hwnkhe kam khai tongo chwng bono logi o. Chwng jotisto bini logi rwna nangnai. Tarpore 2026 o hwnkha khe chini gona nangjaknai. Chini borok agi tongmani 18 tongmani 17 wngkha, 16 wngkha. 16 wngkha, 15 wngkha, tabuk 31 se tongsi. Hwnkhe 2026 o chwng 18% da wngno, 10% wngno. Chini borok, ang chini borok tabukbo jeta phaiya tongnai, IPFT phang khaitu, CPM phang khaitu, BJP phang khaitu, jesa phano khaitu, chwng Maharaj ni logi o waisa. Je Maharaj hai netrito, ang bo hai ani life o, ang prai 36 bosor running choli tongo, ang bo hai leader nukya khu. Bui hwno raja, bo puila Tiprasa ulo si raja. Je bo kam khai tongmani. Ang abono jara phaiya tongnai, je chini motha o phaiya tongnai, Tripura motha o phaiya tongnai, ang obono khabai khubui kaham khe lamsugo, welcome, kaham khe phaiwi. Kebo ang nijibo leader ya, kebo leader ya, soman ba jotono jona sadharon jono public kam khai chwng Maharaj no kwpai khe rohorwi chwng Bidhan Sabha thangwi kok saimanani hai omo hai borok nangnai. Chini borok kwlwngmang, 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 bwthajakmang ses. Thanai nukjak 2020 o Biswajit Debbarma bwthajakmani. Aphuru Supreme Court, High Court case khaio. Tini Biswajit ni bagwi kebo kok tisanai kwrwi. Chini ekmatro chini Maharaj, chini Maharaj Pradyot Kishore bo simi se kok tisai tongo tabuk bo. Tei kaisa kok sana muchungo je chini dopha Bangladesh go back hwnai Patal Kanya, PK ma'am jotono saimano. Dopha bo aphuru khe sao go back, vote boycott, vote boycott BJP paijak thang abo. Busuk bo rang manga saimiya. Patal Kanya no obono saklaina muchungo bo tabuk kha siya kho. Bono ang obono sana muchungo. Kaham khe bo buji naithu, chini borok busugo kwlwk tong. Tarpore ang omo sate sate sana muchungo, 5 bosor chini montri, chief minister, gari twi guruknani. 5 bosor por hwnkhe nwng mang haino jona sadharon. Je minister chawi je borokno duka rwnai. Patal Kanya nwng bono bujina nangnai. 5 bosor chini nini, nwng PG manono, gari manono, sorkari basbon manono. Tei kaisa nwng uansukna nangnai je chini borokno duka rwmani lakh lakh taka, koti koti taka rang selam nwng tabuk khe BJP ongkhor thango. Nwng saimana nangnai, oboni jobab rwnai, chwng 2023 o public se jobab rwnai. Nwng je jaga phano thani, BJP phano thani je public jobab rwnai aboni. Erpore dipor kaham, ani kok oro paikha.